Bonsoir à tout le monde. Je vous souhaite la bienvenue pour ce débat en ligne. Nous sommes ravis de vous voir aussi nombreuses et nombreux. Ma collègue Alana et moi-même avons organisé cette soirée dans le cadre de notre projet de stage au sein du NOMES. Pour célébrer le 50e anniversaire du droit de vote et d'éligibilité des femmes en Suisse, nous avons choisi d'organiser un débat complètement féminin. Et nous espérons que ce soit une chose que nous pourrons voir plus souvent à l'avenir et que ce genre de débat devienne une norme plutôt qu'une exception. Wir haben uns für den Titel Schweiz EU zwischen Mythos und Realität entschieden, weil wir feststellen, dass es sehr viele unvollständige oder sogar falsche Informationen über die EU gibt, welche ein negatives Bild der EU erzeugen. Wir werden am heutigen Abend deshalb über die Ursachen und Auswirkungen dieser negativen Wahrnehmungen sprechen und der Frage nachgehen, wie wir den Diskurs über die EU wahrheitsgetreuer gestalten können. An dieser Stelle möchten wir uns herzlich bei den Parlamentarierinnen Christa Markwalder, Lisa Masson, Marie-France Roth-Basquier und Céline Wittmer bedanken für ihre Teilnahme. Ein großes Dankeschön gilt auch Chantal Zux. Sie ist Journalistin und Vizepräsidentin der NEPS und wird heute die Podiumsdiskussion moderieren. Aufgrund der großen Teilnehmeranzahl wären wir froh, wenn Sie alle Ihre Mikrofone stumm schalten könnten. Und falls Sie Fragen oder Anregungen haben, dann für die Diskussion dürfen Sie diese sehr gerne im Zoom-Chat stellen. Zudem möchten wir Sie informieren, dass wir die Veranstaltung aufzeichnen und veröffentlichen werden. Genau, ich übergebe dann somit jetzt das Wort an Chantal Tux und ich wünsche Ihnen sehr viel Spaß bei der Diskussion. Merci beaucoup Alana et Amal pour cette introduction et encore bienvenue à tout le monde dans ce débat sur l'Union européenne, la Suisse, les préjugés. Merci beaucoup aux 4 parlementaires qui ont accepté de nous rejoindre. Je précise que Lisa Mazon est conseillère aux États vertes. La conseillère nationale Christa Markwalder est du PLR, Céline Widmer du Parti socialiste et Maria Roth-Paquier, PDC, je crois. C'est ça? C'est bien ça? Oui, c'est ça. Parfait. Alors, je vais articuler ce débat qui va durer une demi-heure, 40 minutes, ça dépend, autour de 3 questions. Et je prie tous les participants d'utiliser la possibilité de poser des questions en écrivant les questions. Comme ça, ensuite, on pourra les prendre avec Alana et Amal. Et vous pouvez, sans autre, évidemment, rédiger en allemand ou en français, ou même en italien. Si par hasard, il y a un tessinois avec nous ce soir, on prendra aussi volontiers una domanda in italiano. Alors, première question, et on va faire le tour avec toutes les parlementaires présentes. On doit quand même constater qu'en Suisse, le discours public dominant sur l'Union européenne est très négatif. Et on va se demander pourquoi, d'où est-ce que ça vient, qui sont les responsables de ce Union européenne bashing. Alors, puisque j'ai Madame Mazon à l'écran, je commence par elle. Madame Mazon, d'où ça vient ce spin très négatif sur l'Union européenne en Suisse? D'abord, merci beaucoup de l'invitation et merci au NOMES d'organiser cet événement qui a beaucoup de succès. Je suis très impressionnée. Je pense que c'est une bonne question, puis c'est surtout un bon point de départ hein, parce qu'effectivement, ce serait très difficile de construire quelque chose sur un tel terrain miné actuellement. J'aurais tendance à avoir 3 raisons. Je dirais qu'après le refus de l'espace économique européen, le discours, l'idée politique, les espoirs et la projection ont été délaissés d'abord par le Conseil fédéral, d'une part, par l'ensemble de la politique, on peut le dire assez franchement, et j'inclus l'ensemble des partis dedans, délaissés et petit à petit désaffectés aussi. Et puis, à côté de ça,
je pense qu'il y a une grande méconnaissance, c'est-à-dire qu'en plus de cette désaffection d'une idée politique, on a une population qui ne connaît pas en réalité l'Union européenne, qui connaît peu son fonctionnement, peu ses décisions, et du coup, qui a aussi de la peine à s'accrocher à quelque chose si personne ne raconte rien, et un sentiment qu'on a laissé de la place de plus en plus au souverainisme partout, dans tous les partis, faire sa place avec une banalisation du discours purement souverainiste, je dirais UDC, qui s'est de plus en plus répandu et qu'on trouve vraiment de façon que je trouve personnellement parfois inquiétante voilà, dans différents partis. Mes connaissances, mais aussi des fausses, ça va souvent ensemble, c'est-à-dire que quand on ne connaît pas, on projette. Après, ce qu'il faut aussi dire, et là je dirais quand même comme troisième point, que l'Union européenne, elle a 10 années assez, enfin 10 années, un peu plus, quelques années assez difficiles derrière elle, la réponse à la crise économique, crise financière, les plans d'austérité, l'attitude par rapport à la Grèce. C'est des années qui, de mon point de vue, sont quand même difficiles et qui ont certainement aussi entaché son image. Je pense aussi à son incapacité à apporter une réponse coordonnée quant à la crise humanitaire liée à la situation en Syrie et donc à l'afflux de réfugiés. Donc il y a aussi, je dirais, au-delà de ça, il y a aussi des éléments qui tiennent à ce qui s'est vraiment passé dans l'Union européenne. Madame Widmer, vous faites partie du Parti socialiste et le Parti socialiste a encore l'objectif de l'adhésion à l'Union européenne dans son programme. Et en fait, on ne l'entend pas beaucoup. Alors, comment vous expliquez que ce soit si négatif, cette image de l'Union européenne, avec peut-être aussi cette question, est-ce que c'est encore plus négatif en Suisse alémanique qu'en Suisse romande? Ja, vielen Dank auch meinerseits für die Einladung. Ich freue mich sehr, heute hier dabei zu sein. Ich muss auch vorausschicken, dass hier natürlich Politikerinnen auf dem Podium sind, die schon eine viel längere politische Erfahrung haben zur Europapolitik und das auch schon viel länger in Bundesbern machen. Ich teile die Einschätzung von Lisa Massone, dass die Parteien, gerade auch die Sozialdemokratische Partei, die, wie Sie gesagt haben, den EU-Beitritt auch im Parteiprogramm verankert haben, dass wir uns zu wenig Gehör verschafft haben, vielleicht in letzter Zeit. Ich glaube auch, dass wenn wir jetzt das anschauen, wo wir sind jetzt, dann muss man sagen, dass die Stimmen, die eben nicht wahrhaben oder die sogar verneinen, dass die Schweiz gesellschaftlich und wirtschaftlich enorm vom europäischen Integrationsprozess profitiert haben. Diejenigen, die das verneinen, die haben im Moment Überhand und das ist, denke ich, die Folge von einem jahrzehntelangen EU-Bashing. Es ist die Folge von einem jahrzehntelangen nationalkonservativen Denken, das schlussendlich auch zurückzuführen ist auf die Abstimmung, die EWR-Abstimmung 1992 mit diesem Selbstverständnis, das damals quasi entstanden ist, die Schweiz als kleines, neutrales Land könne es alleine besser. Da liegt der Grund, das Aberkennen des gemeinsamen Raums, das Anerkennen, dass die Schweiz mitten in Europa liegt und sehr eng mit Europa verbunden ist und trotzdem das Gefühl zu haben, wir könnten es ohne die Europäische Union irgendwie besser und irgendwie anders. Das ist ein Sonderfalldenken, das wir kennen von der Schweiz, das sich aber hier jetzt in der Europadebatte verfestigt hat. Und ich glaube, ein wichtiger Punkt, weshalb wir jetzt auch hier stehen, wo wir stehen, ist auch, dass der Bundesrat eben viel zu zögerlich gezaudert hat. Der Bundesrat, der keine klare Position mehr hatte. Der Bundesrat hat ursprünglich den EU-Beitritt ja auch als Option gehabt und er hat sich von diesen negativen Stimmen, dieser Mentalität, dieser mentalen Distanz zu Europa
beeinflussen lassen. Und der Bundesrat, der hier zaudert, der nicht vorwärts macht, der hat maßgeblich jetzt auch dazu beigetragen, dass wir jetzt in dieser schwierigen Situation sind. Aber ich sehe es auch als Aufgabe auch der proeuropäischen Kräfte, dass wir wieder jetzt vermehrt auch auf die Vorteile, die großen Errungenschaften, auch der sozialen Errungenschaften der Europäischen Union verweisen, wie wir sie jetzt zum Beispiel auch gerade angesichts der Corona-Pandemie sehr gut sehen. Merci beaucoup, Madame Widmer. Je vais donner la parole maintenant à Christian Markwalder, qui a été la présidente du NOMES. Donc, comment vous expliquez, Madame Markwalder, que finalement, ce soit ce discours négatif de l'UDC qui se soit imposé dans la population, mais aussi auprès du Conseil fédéral, comme vient de le souligner Madame Widmer. Ja, guten Abend. Auch von meiner Seite ganz herzlichen Dank für die Einladung, aber auch für die Organisation. Ich glaube, es ist ein sehr wichtiges Thema, dass wir wieder einmal à fond diskutieren müssen. Woher kommt diese EU-Skepsis? Warum sind wir nicht weiter in unserem europapolitischen Diskurs? Und ich denke, wir haben da größtenteils auch eine gewisse selektive Wahrnehmung. Das ist gar nicht typisch schweizerisch, das findet man auch in allen EU-Mitgliedstaaten, nämlich dass die Errungenschaften, die durch das europäische Integrationsprojekt zustande kamen, namentlich Stabilität, Wohlstand, aber auch gemeinsame Anstrengungen, beispielsweise bezüglich Umwelt- und Sozialstandards, der Binnenmarkt, der zu Wohlstand maßgeblich für viel breitere Bevölkerungsschichten geführt hat, die gemeinsame Währung, der Euro, das sind Errungenschaften, die haben sich im Alltag der Menschen in ganz Europa als selbstverständlich eingenistet. Und dann haben wir ein Jahrzehnt, Lisa Mazzone hat es gesagt, das geprägt war durch Krisen, nach der Finanzkrise, die Wirtschaftskrise, die Schuldenkrise, die Flüchtlingskrise, jetzt die Krise ausgelöst durch die Pandemie. Und sehr oft ist es halt enorm einfach, die Verantwortung für das, was nicht gut läuft, auf eine höhere Ebene zu schieben. In der Schweiz kennen wir das Phänomen auch, aber das macht einen gewissen Unterschied, wenn sich eine Gemeinde beschwert, das sei halt jetzt vom Kanton vorgeschrieben und die Kantone sagen, das hat jetzt der Bund verbrochen. Aber wir haben im Gegensatz zur EU halt hier auch eine gemeinsamere Öffentlichkeit. In der EU gibt es die europäische Öffentlichkeit, die wirklich die Pros und Kontras, was auf der europäischen Ebene gerade diskutiert wird, sei es in der Kommission, sei es vom Rat, sei es im Europäischen Parlament. Dies wird halt auch je nachdem sehr selektiv dann in den entsprechenden Mitgliedstaaten wahrgenommen. Aber ich glaube, das ist ein institutionell oder systemimmanentes Problem, das nicht in dem Sinne neu ist, aber das sich wahrscheinlich in den letzten Jahren akzentuiert hat. Und bei uns habe ich das Gefühl, in der Schweiz ist dieser Negativtrend hat sich in den letzten Jahren, aber vor allem auch Monaten enorm verstärkt. Und auch da kann ich nach meinen Vorrednerinnen fortsetzen. Wir hatten früher nicht dieses Phänomen, einen so zögernden Bundesrat zu haben. Ich habe die bilateralen Zwei-Verhandlungen beispielsweise als Parlamentarierin miterlebt. Da kam der Bundesrat mit dem Resultat von der Schengen-Verhandlung nach Hause und er sagte nicht, schaut mal, wir müssen halt jetzt da automatisch EU-Recht übernehmen, wenn Schengen sich der Besitzstand ändert, sondern er sagte, schaut, wir haben für die Schweiz ein paar Besonderheiten herausgeholt, nämlich, dass wir Ausnahmen bekommen beim Waffenrecht und dass wir das Bankgeheimnis im Schengen-Vertrag schützen können. Und mit diesen Verhandlungserfolgen ist dann ein geschlossener Bundesrat in einen Abstimmungskampf auch gestiegen und hat entsprechend auch Mehrheiten bekommen. Und dieses Zögern und Zaudern derzeit führt dazu, dass neue Gruppierungen wie Pilze aus dem Boden schießen, die jetzt das Insta bekämpfen, obwohl wir alle eigentlich rational wissen müssten, dass der bilaterale Weg nur eine Zukunft hat, wenn er auch ein solides institutionelles Fundament hat. Merci, Madame Markwalder. Je vais donner la parole maintenant à Madame Roth Bernasconi Roth-Paquier, pardon, pour avoir aussi votre point de vue
par exemple, au sein de votre parti, le PDC, c'est quand même un grand parti européen aussi qui fait, le PPE fait la politique européenne à Bruxelles. Et pourtant, il y a beaucoup de scepticisme dans votre parti. Comment vous l'expliquez? Est-ce que c'est un peu la faute du Conseil fédéral, comme on l'a déjà dit? Est-ce que c'est la faute des médias? Je constate que jusqu'ici, on n'a pas trop évoqué la question des médias qui parlent finalement assez peu des réalités européennes. Qu'en pensez-vous, Madame Rose-Paquier? Bonsoir à tous. Merci aussi de ma part pour l'invitation et pour l'organisation de ce débat. Alors, vous me posez une grande question. Moi, je suis parlementaire depuis 1 an et demi au sein du PDC. Par contre, je suis une Européenne convaincue depuis de très nombreuses années. Et j'avais vécu d'ailleurs l'échec de l'espace économique européen à Bruxelles, donc avec beaucoup de peine. Donc après, c'est vrai que après cet échec d'espace économique européen, l'Europe était devenue un sujet dont il ne fallait plus parler. J'ai l'impression que c'était vraiment un sujet tabou. Il ne fallait plus en parler à Berne, il ne fallait plus en parler à Bruxelles. Et c'est clair que les différentes initiatives de l'UDC que l'on a connues pendant ces 30 dernières années n'ont pas aidé pour avoir une image positive de l'Union européenne. Et il y a effectivement, toutes ces initiatives ont donné une image négative et mettent en avant des fausses idées. Et malheureusement, je pense que les partis, les parlementaires, mais en général les partis politiques, ne véhiculent pas les effets positifs de l'Union européenne, les choses positives qui se construisent dans cette Union européenne. Et il n'y a que le négatif qui est le relevé. Les médias, il y a certains médias quand même qui essayent de donner, qui donnent de l'information très juste et précise, et d'autres qui véhiculent aussi les idées fausses. Au sein du PDC, je ne peux pas vous dire historiquement comment se situe le PDC suisse par rapport à l'Union européenne. Aujourd'hui, c'est vrai qu'il est très réticent, malheureusement, vis-à-vis de l'accord cadre, si on parle de l'accord cadre maintenant. Il est réticent comme tous les autres partis d'ailleurs, et c'est ça qui m'inquiète quand même beaucoup. Et je pense qu'il y a au sein du PDC, mais je crois pouvoir dire au sein des autres partis également, des fausses idées qui circulent. On a tendance à raccourcir un petit peu la dimension de cet accord cadre, et c'est pour cette raison-là qu'on a cette idée négative de l'Union européenne, et que le PDC a également je ne sais pas si c'est tous les parlementaires, mais en tout cas une partie d'entre eux. Mais je lisais dernièrement un article très intéressant de M. Cherix, que vous connaissez bien puisqu'il a été également président du NOMES, qui comparait la situation actuelle avec Marignan en 1515. Je ne sais pas si vous avez lu cet article dans le temps, mais j'ai trouvé ça très intéressant parce que finalement, je me demande si ce sont toutes ces initiatives depuis 30 ans qui font qu'on a une mauvaise image de l'Europe, ou si c'est finalement dans la nature du Suisse de ne pas aimer ce qui vient de l'extérieur, ou de se sentir plus fort, seul, alors qu'on sait très bien qu'au milieu de l'Europe, on ne vit pas seul. Et je me suis posé quand même des questions, si c'est pas plus une position naturelle ou sociologique du Suisse, finalement, de ne pas aimer ou d'avoir peur de l'extérieur. Voilà. Merci beaucoup, Madame. Et c'est vrai qu'il y a un paradoxe suisse, hein, c'est que finalement, on est un pays qui doit sa prospérité aux échanges avec l'extérieur. Et puis, on est dans un récit nationaliste, très indépendantiste, voire autarcique, qui est en fait un non-sens historique. C'est un non-sens historique, puisque même après Marignan, les Suisses ont continué à commercer, à dépendre beaucoup de la France, du roi de France qui les avait vaincus. Donc, il y a quelque chose d'un peu absurde. Et puis, en plus, on voit quand même que toutes les votations importantes, et par exemple encore au mois de septembre l'année dernière, les pro-européens, en tout cas les partisans des bilatérales, ont gagné. Donc, on a un récit négatif, mais on gagne quand même les votations essentielles.
Et donc, on ne rend pas justice finalement à notre dépendance vis-à-vis de l'Union européenne et notre imbrication dans l'Europe. Pour avancer un petit peu dans le débat, Alana et Amal tenaient à ce qu'on vienne sur le sujet particulier de l'Europe sociale. L'Europe sociale, pendant très longtemps, aussi peut-être sous l'influence des Britanniques, elle n'a pas beaucoup avancé. Dans le débat sur l'accord cadre, il y a beaucoup de craintes que finalement l'accord cadre amène la Suisse à renoncer à un certain nombre de défenses des salaires pour les Suisses, des mesures d'accompagnement. Alors j'aimerais demander à nos 4 intervenantes peut-être de nous dire d'abord, finalement, est-ce que vous trouvez que l'Europe est plus sociale ou moins sociale que la Suisse? Qui veut commencer? Peut-être Madame Markwalder. Ja, ist die Schweiz oder die EU sozialer? Ich glaube, so kann man diese Frage nicht beantworten, weil die Sozialpolitik liegt ganz größtenteils in der Verantwortung der einzelnen Mitgliedstaaten und diese haben es in der Hand, inwiefern sie ihre Sozialwerke ausgestalten wollen. Sie können da zum Beispiel die skandinavischen Länder nehmen, die eine enorm ausgebaute Sozialpolitik haben. Sie können aber auch andere Länder haben, die eher mit der Schweiz vergleichbar sind. Ich denke da zum Beispiel an unsere Nachbarn Österreich oder Deutschland, was die Vorsorgesysteme und Absicherungen angeht. Und ich denke auch an die neuen EU-Mitgliedstaaten, die zum Teil unter diesen Standards sind und die halt auch mit der Schwierigkeit zu kämpfen haben, dass die Lohnniveaus bei ihnen tiefer sind. Und da kommen wir eben zu einer der Funktionen der flankierenden Maßnahmen, nämlich zum Lohnschutz. Die Schweiz ist hier in einer sehr speziellen Situation aufgrund einerseits der geografischen Lage, aufgrund der engen wirtschaftlichen Vernetzung und der boomenden Wirtschaft in der Schweiz, so dass wir über 320.000 Grenzgängerinnen und Grenzgänger pro Tag haben und auch sehr viele niedergelassene EU-Bürgerinnen und Bürger, die hier arbeiten. Und es ist klar, dass dann in einer solchen Situation das Risiko vorhanden wäre, dass eben das Lohnniveau gegen unten gegenüber auch den Nachbarländern angeglichen würde. Und wir haben deshalb zusammen mit der Einführung der Personenfreizügigkeit auch diese flankierenden Maßnahmen aufgegleist, haben diese etwa gefühlte 10-mal verschärft. Und immerhin haben jetzt auch die EU Unterhändler eigentlich akzeptiert oder auch der Schweiz gegenüber angeboten, dass, weil wir in dieser speziellen Situation sind, dass doch auch gewisse flankierende Maßnahmen akzeptiert werden, zumal innerhalb der EU auch eigene solche Kontrollen zunehmend eingeführt werden, weil es eben auch gewisse Verwerfungen durch die Mobilität im Namen der Personenfreizügigkeit gibt. Und ich denke, die Schweiz hat ein gutes System entwickelt unter dem Motto gleicher Lohn für gleiche Arbeit am gleichen Ort. Man müsste auch noch sagen, für beide Geschlechter. Das könnte ich hier noch anführen. Da sind wir nämlich auch noch nicht so weit. Aber das ist ein Prinzip, das neu eigentlich auch in der EU als Grundsatz anerkannt und auch in der Entsenderichtlinie verankert wurde. Von daher denke ich, ist es nicht enorm schwierig oder sind die Differenzen in den Positionen nicht so weit auseinander, wie sie von den Gewerkschaften jeweils heraufbeschworen wurden. Und ich fände es wirklich schlimm, wenn wir hier keine Kompromisse finden würden, solange wir den materiellen Lohnschutz garantieren können und über die Formalitäten, und da geht es natürlich vor allem auch seitens der EU darum, dass es keine Diskriminierungen gibt, dass wir über diese Formalitäten uns einigen können. Alors, je vais aussi poser la question à Madame Mazon et ensuite à Madame Widmer. Il y a quelque chose que je ne comprends pas très bien dans la position des syndicats et notamment de l'Union syndicale suisse, c'est qu'on nous peint une Europe néolibérale et on a l'impression que la Suisse est une petite république socialiste. Et moi, je croyais que la Suisse était un grand... Enfin,
un État libéral. Néolibéral. Je ne comprends pas très bien. Peut-être que vous pouvez nous expliquer ce qu'il en est. Quel regard vous portez là-dessus, Amazon? Je ne sais pas si je vais réussir à vous expliquer, mais ce qui est sûr, c'est qu'on a commencé effectivement à dépeindre cette Union européenne vraiment chantre du néolibéralisme avec des gros rouleaux compresseurs, et puis la Suisse comme un paradis social. Et je trouve quand même que c'est important de dire, évidemment, ça dépend des pays qui font partie de l'Union européenne, c'est en grande partie des politiques nationales, mais de manière générale, par exemple, la question de la protection des travailleuses et des travailleurs et de l'encadrement et de la régulation du marché du travail est plutôt meilleure dans ces pays-là qu'en Suisse, est plutôt plus développée qu'en Suisse. Et ça, je pense que c'est quand même important de le rappeler. Après, c'est clair qu'on a cette situation extrêmement particulière parce qu'on est au centre de l'Europe et puis on a des salaires vraiment très nettement plus élevés que la moyenne générale européenne. Il faut absolument qu'on trouve une solution pour les protéger. Je dis ça aussi en tant que genevoise parce qu'on a vécu des situations de dumping salarial vraiment très, très inquiétantes. Mais là, je pense qu'on devrait trouver par la créativité des façons de s'en sortir. Enfin, j'ai pas non plus l'impression qu'on est ici dans quelque chose d'insoluble. Puis, ce que je voulais dire aussi sur cette question, c'est dans toutes ces idées fausses qu'on véhicule, je pense que c'est aussi important de dire qu'actuellement en Europe, enfin, mon sentiment, c'est lié aussi à la crise du coronavirus. Il y a eu des mécanismes de solidarité, enfin, il y a des mécanismes de solidarité et petit à petit, on sort, j'ai l'impression, de cette longue période d'austérité pour être vraiment... on lève certaines barrières et on met en place des vrais mécanismes de solidarité. Et puis, à côté de ça, il y a des discussions sur le salaire minimum. Alors, ce n'est pas un salaire minimum européen, mais on pousse le salaire minimum. Il y a des discussions sur la régulation des GAFAM qui sont beaucoup plus développées qu'au niveau de la Suisse et qui me semblent extrêmement positives. Il y a toute la directive sur le détachement qui est entrée en vigueur cette année. Enfin, on voit que l'Europe avance et je pense que c'est lui faire un faux procès que de s'arrêter à ces questions, il faut quand même dire, de détails de mise en œuvre de la protection des salaires en Suisse pour la rejeter totalement dans sa volonté de protéger les salaires. Et puis, je peux le dire aussi en tant qu'écologiste, l'Europe, au niveau environnemental, est un moteur. Et je pense que c'est d'abord le bon niveau pour trouver des solutions, parce que quand on parle d'environnement, on doit le faire à ce niveau-là. Et je pense aussi que c'est un certain courage pour avancer en matière environnementale. Et la Suisse a plutôt tendance à reprendre ce que l'Union européenne fait quelques années plus tard, sur le plan notamment des normes concernant la pollution des voitures, la question des pesticides. Et là, on voit le New Deal de l'Europe avec des moyens qui sont vraiment très conséquents. Donc, je trouve qu'il faudrait un peu rétablir quand même la réputation de l'Europe et avec ça, trouver des solutions pour notre particularisme suisse sur la protection des salaires, parce que je pense que c'est vrai que c'est une situation qu'on doit prendre en compte et qu'il faut absolument protéger aussi pour l'image de l'Europe en Suisse. Madame Widmer, comment vous vous positionnez sur cette question? Est-ce que vous trouvez, par exemple, que la Commission von der Leyen avance plus vers une Europe sociale que peut-être à l'époque de M. Barroso? Ich kann einfach sagen, was ich jetzt beobachte. Und ich glaube, hier hat die EU einen großen Schritt in Richtung Sozialpolitik gemacht. Und ich glaube, es läge jetzt auch an uns im Zusammenhang mit dem Rahmenabkommen, die Europäische Union auch auf ihre eigenen Grundsätze zu behaften und eben auch darauf aufzubauen und darauf zu vertrauen. Das Prinzip der gleiche Lohn für die gleiche Arbeit am gleichen Ort, dieses Prinzip vertritt ja auch, das ist ein zentrales Prinzip auch dieser sozialen Pfeiler der Europäischen Union. Und ich glaube, man kann der Europäischen Union nicht unterstellen, dass sie in einer Art Lohndumping fördern würde.
Das im Gegenteil, das ist auch im Interesse der EU, das zu bekämpfen. Und ich komme hier wieder auf meine Kritik am Bundesrat zurück. Ich glaube, es ist natürlich die Aufgabe der Gewerkschaften, hier ihre Errungenschaften in der Schweiz zu verteidigen und darauf zu pochen, dass dieser Lohnschutz bestmöglichst garantiert wird im Zusammenhang mit dem Rahmenabkommen. Es wäre jetzt am Bundesrat aufzuzeigen, wie er das macht und wie er auch innenpolitisch darauf reagiert. Ich glaube, hier haben wir einen großen Handlungsspielraum, um hier innenpolitisch auch diesen Forderungen entgegenzukommen und eben auch darauf zu pochen, dass dieser Grundsatz des gleichen Lohns für die gleiche Arbeit am gleichen Ort gesamteuropäisch oder innerhalb der EU gilt und deshalb auch im Zusammenhang mit einem Rahmenabkommen gilt. Ich glaube, das wäre wirklich jetzt der Punkt, wo man das vehement vertreten würde und ich sehe nichts, was dagegen sprechen würde. Merci, Madame Wiedmer. Madame Roth-Paquier, comment vous positionnez sur cette question? Est-ce que vous avez l'impression que l'Union européenne est plus sociale que la Suisse et une source d'inspiration peut-être pour nous? Est-ce que vous ressentez une certaine frustration à l'idée que maintenant il y a ce grand plan de relance européen, puis que nous en Suisse, on bricole des choses tout seul dans notre coin? Oui, alors par rapport à la question, je pense que vous avez raison quand vous parlez de source d'inspiration. Je crois que l'Europe devrait être pour nous une source d'inspiration parce qu'on peut, comme l'ont dit mes collègues, la politique sociale, finalement, c'est du ressort des États membres. Donc l'Europe elle-même, l'Union européenne ne va pas pouvoir imposer. Par contre, elle donne des objectifs, et Madame Mazon l'a dit, dans beaucoup de domaines, que ce soit les travailleurs, que ce soit aussi maintenant l'environnement, elle donne des objectifs, elle donne une voie. Et c'est ça, je pense, qui devrait nous inspirer. Et plutôt que nous faire peur, on devrait s'en inspirer. Et on l'a vu maintenant avec la crise du Covid. Alors, ça a été difficile là, au niveau européen. Mais il y a eu des essais, en tout cas, de se mettre d'accord, de trouver des solutions ensemble pour les vaccins, surtout pour les vaccins, le matériel médical. Et puis, je pense que des crises comme celle que l'on connaît, donc j'espère en tout cas que ce genre de crise pourront redonner un coup de fouet, si je peux dire comme ça, à cette construction européenne et qu'on trouve des moyens de travailler ensemble. Parce que nous, on voit hein, en Suisse, on est un petit pays avec 23 cantons. Et puis maintenant, chacun fait un peu ce qu'il veut dans son coin. Et je pense qu'on devrait revenir à une politique nationale en temps de crise, comme essaye de le faire l'Europe. Bon, l'Europe, c'est beaucoup plus grand que nous, c'est sûr. Si nous, on n'arrive pas à le faire, on a de la peine à imaginer comment va le faire l'Europe. Mais elle l'a fait il y a longtemps, lors de sa naissance, je dirais suite à la guerre. Je pense qu'elle est encore capable de le faire. Donc, pour moi, ce serait une source d'inspiration parce qu'elle avance dans le domaine social, dans le domaine environnemental et certainement plus vite que nous, contrairement à ce qu'on veut le dire aujourd'hui. J'aimerais poser une question, peut-être pas systématiquement à nos 4 participantes, mais est-ce que je peux résumer cette partie et puis vous lèverez la main pour celle qui veut répondre, que si l'Europe devient plus sociale, elle sera aussi plus désirable du point de vue des Suisses, ou au contraire, est-ce que ça va encore plus épouvanter les Suisses? Qui veut répondre? Alors, Madame Wiedmer. Ich weiß nicht, ob das Ihre Frage beantwortet, genau. Es ist auch eine große Frage. Aber was ich auffällig finde, ist, dass die Gruppen, die jetzt auftauchen, die Frau Markwalder erwähnt hat, die sich so dezidiert gegen das Rahmenabkommen stellen, das sind ja eigentlich jene, das sind so Vertreter der ultraliberalen Hochfinanz, die sich gegen jegliche Regulierungen und deshalb auch gegen jegliche sozialpolitischen Anliegen stellen. Und das ist für mich ziemlich entlarvend, jetzt zu schauen, eben wer sich so vehement gegen das Rahmenabkommen stellt aus der Schweizer Wirtschaft. Das ist ja nicht die gesamte Wirtschaft. Sie führen sich etwas so auf, als würden sie die Wirtschaft vertreten, aber es ist eine
kleiner Bereich einer Hochfinanz, die eben am liebsten gar keine staatliche Regulierungen hätten. Und ich glaube, das ist überhaupt nicht im Interesse der Schweiz und es ist auch überhaupt, es widerspricht diesem sozialpolitischen Anliegen. Und deshalb, das ist für mich auch ein bisschen der Grund, weshalb ich denke, die EU wird sozialer. Sie fordert immer mehr Regulierungen ein, die indirekt auch eine soziale Komponente haben und die eben jetzt diese ultraliberalen Player auf den Plan rufen, die sich natürlich stören daran, dass die EU zum Beispiel Regulierungen im Datenschutz will, die sich für die Besteuerung von Finanztransaktionen einsetzt, die sich auch mit Internetgroßkonzernen wie Google, Facebook etc. anlegt. Wenn wir auf diese Gegnerschaft blicken, dann offenbart sich etwas, was sich eben verändert in der Europäischen Union, wo ich denke, ist es für die Schweiz, für die gesamte Gesellschaft sehr attraktiv, hier eben näher mit der Europäischen Union zusammenzuarbeiten. Madame Marc Walder, je vous voyais sourire quand j'ai posé la question. Est-ce que Madame Widmer a raison? Derrière ces milieux qui s'opposent, ces nouveaux milieux qui s'opposent à l'Union européenne, en Suisse, il y a une hantise de la Régulation surtout. Vous confirmez? Also diese Motivation mag durchaus vorhanden sein. Persönlich stelle ich einen sehr breiten Konsens in der Wirtschaft fest für einen institutionellen Rahmen, das heißt nämlich Rechtssicherheit, das heißt Marktzugang, das heißt offene Märkte für Exportprodukte seitens der Schweiz. Das heißt, dass man auch weniger potenziellen willkürlichen Gegenmaßnahmen ausgesetzt ist. Ich erinnere da zum Beispiel an die Nichtverlängerung der Börsenäquivalenz, aber auch wir haben natürlich unsere Kohäsionsmilliarde nach wie vor in der Schweiz blockiert. Also wir sind da auch quasi an diesem Negativspiralen drehen, sind wir selber auch nicht ganz unschuldig. Und dort müssen wir halt den Spin wieder in die andere Richtung finden, aus diesem Negativkreislauf wieder einen Positivkreislauf zu machen. Und gerade in der Pandemie wären wir ja auch darauf angewiesen. Klammerbemerkung, die EU hat ja auch der Schweiz geholfen, dass die blockierten medizinischen Schutzmaterial, dass dieses deblockiert wurde und dann in die Schweiz geliefert wurde. Also die EU hat sich auch für die Rechtssicherheit der Schweiz gegen ihre eigenen Mitgliedstaaten stark gemacht. Und da haben wir eben ein breites Interesse, auch wirtschaftliches Interesse, dass wir wirklich einen soliden rechtlichen Rahmenvertrag haben. Nun gibt es sicherlich sehr unterschiedliche Motivationen. Ein Teil ist ideologischer Natur, das ist der eben abschottende, nationalistische, isolationistische Diskurs, den wir spätestens seit 1991, 700 Jahre Eidgenossenschaft und Vorgang zur EWR-Abstimmung so kennen und der auch entsprechend kultiviert und gepflegt wird, wenn ich das in Anführungs- und Schlusszeichen so sagen kann. Und dann gibt es natürlich auch jene, die, die von einem quasi Monaco in der EU träumen, also die Schweiz als Insel des Wohlstands, als quasi sich herausnehmen aus der Verantwortung, aber eben vielleicht auch nicht dieselben Wettbewerbsbedingungen zu schaffen. Ich möchte daran erinnern, dass eine Errungenschaft des EU-Binnenmarkts auch der faire Wettbewerb ist. Und das animiert wirtschaftlich zu Höchstleistungen und nicht die möglichst tieferen Regulierungsniveaus sind quasi der Trick, um wirtschaftlich erfolgreicher zu sein. Das haben die Briten gemeint, sie könnten das mit dem Brexit so zustande bringen. Und jetzt haben sie in ihrem Freihandelsvertrag eine No-Dumping-Klausel. Also dass sie nicht unter das Regulierungsniveau in Sachen zum Beispiel Arbeitnehmerschutz oder Umweltstandards zurückgehen dürfen, um quasi keinen unfairen Wettbewerb betreiben zu können. Und dort sieht man eben genau auch, das ist ein Verdienst der EU, dass fairer Wettbewerb uns dazu bringt, den Wohlstand zu mehren, auch den Mittelstand zu stärken.
Und wenn Céline Wittmer konkret jetzt da den Kompass Europa seitens des Financiers anspricht, dann muss ich schon sagen, ja, das ist jemand, der arbeitet nur mit Geld, der arbeitet nicht in der Produktion und hat kein Problem mit einem Marktzugang nach Europa, so wie das ein Medizinaltechnikunternehmen oder ein anderer Betrieb hat. Und das finde ich dann halt sehr, sehr egoistisch, wenn man nur seine eigenen Interessen, seine eigene Ideologie in den Vordergrund rückt und nicht auch auf das gesamte volkswirtschaftliche und auch politische Interesse der Schweiz Rücksicht nimmt. Alors maintenant, on va arriver à la troisième partie et ensuite on va prendre les questions des gens qui nous écoutent depuis maintenant 3/4 d'heure. Je vais vous demander d'être très brèves, mesdames, parce que finalement vous y avez déjà fait allusion. L'accord cadre, qu'est-ce qu'on en fait maintenant, sous réserve de ce qu'a pu éclaircir la secrétaire d'État Livia Le à Bruxelles? Est-ce qu'il faut le jeter à la poubelle ou bien est-ce qu'on le garde quand même? Madame Mazon. Je crois qu'il faut être assez honnête, c'est-à-dire que si on veut maintenir à la fois cette mobilité économique, étudiante, la mise à jour des standards, la mise à jour de nos échanges avec l'Union européenne, et si donc on ne veut pas s'isoler, soit on fait un accord cadre, soit on adhère à l'Union européenne. Enfin, pour moi, c'est un peu, à un moment, l'alternative, elle se pose là. Il n'y en a pas 50 autres. De mon point de vue, en tout cas, ce qui est clair, c'est que maintenant, on doit aller de l'avant avec cet accord cadre. Je pense qu'on doit faire des clarifications sur la question de la protection des salaires. Je pense qu'on doit faire preuve de créativité dans ces clarifications, j'ai quand même l'impression qu'on est relativement fermé dans l'approche et que du coup, cette fermeture, elle amène aussi à des généralités et à un entretien du souverainisme de nature, et là, c'est ça qui m'inquiète, plutôt de nature à revendiquer à nouveau les frontières nationales, à revendiquer à nouveau la supériorité de la Suisse, etc. Donc, bref, tout ça pour dire que, de mon point de vue, il faut aller de l'avant, éclaircir la question de la protection des salaires et puis pouvoir garantir nos relations avec l'Union européenne qui sont tous nos partenaires. Madame Mark-Walder, on le garde, l'accord cadre. Il n'y a pas de scénario pour vous où on laisse tomber. Ja, stellen Sie sich doch vor, wenn man während mehr als 5 Jahren verhandelt hat, während 2 Jahren konsultiert hat, zahlreiche Verhandlungserfolge aus Schweizer Sicht erzielt hat, punkto Geltungsbereich, aber auch punkto Überwachung mit dem Streitbeilegungsverfahren, mit dem Schiedsgericht, mit der dynamischen anstatt mit automatischer Rechtsübernahme im Binnenmarktrecht. Also wenn man jetzt als Bundesrat, als Verhandlungspartner, unserer wichtigsten Partnerin sagen würde, April, unterzeichnen wir das Ganze schon gar nicht. Das wäre eine absolute Katastrophe für die Glaubwürdigkeit der Schweiz im internationalen Verkehr. Nicht nur gegenüber der EU, natürlich gegenüber der EU auch, aber stellen Sie sich vor, mit wem sollten wir noch glaubwürdig irgendetwas aushandeln, wenn wir jetzt dieses Rahmenabkommen nicht mal durch den Bundesrat bringen. Ich meine, dass wir dann im Parlament dafür kämpfen müssen, dass wir dann auch in einer Volksabstimmung dafür kämpfen müssen, das ist völlig klar und das wird nicht sehr einfach sein, aber ich denke, wenn die Leute begreifen, das ist die Zukunft oder die Conditio sine qua non für den bilateralen Weg, dann ist es möglich, eine Mehrheit dafür zu bekommen. Und Lisa Mazon hat natürlich recht, es gibt die Alternativen. Eine ist die EU-Mitgliedschaft, da ist momentan die Zustimmungsrate noch etwas tiefer. Aber wenn dann die Alternative nur noch die Isolation ist, dann bin ich dann nicht sicher, ob das dann den Leuten wirklich bewusst ist, was ist jetzt der Weg der Schweiz. Und ich pflege gerne ein Gedankenexperiment zu machen, dass wenn die Schweiz 1992 den EWR nicht so knapp abgelehnt hätte, sondern ihn angenommen hätte, dann wäre es gut wahrscheinlich gewesen, dass wir in 1995 in
die Beitrittsrunde der neutralen Staaten Schweden, Österreich, Finnland gekommen wären und vielleicht mit den guten Erfahrungen aus dem EWR hätten wir vielleicht auch der EU-Mitgliedschaft damals zugestimmt. Wir haben nämlich ein Jahr vorher der IWF- und Weltbank-Mitgliedschaft in 1994 zugestimmt. Das vergessen wir manchmal. Und wir wären heute ein wirklich geschätztes und engagiertes Mitglied, wie wir das inzwischen sogar bei der UNO sind, wie wir das bei allen internationalen Organisationen sind. Und wir sagen ja immer, wir wollen uns engagieren, gerade weil wir ein so globalisiertes Land sind, weil wir auch viel an Interessen zu vertreten haben, auch einiges zu verlieren haben, vieles auch zu gewinnen haben. Und deshalb möchte ich mal immer auch wieder anregen, daran zu denken, dass dieser bilaterale Weg nicht einfach Gott gegeben ist. Wir haben jetzt während den letzten Jahren nur noch Attacken dagegen abgewehrt mit all den Initiativen, die gekommen sind, von Selbstbestimmungsinitiative, Begrenzungsinitiative, Masseneinwanderung haben wir verloren, aber gleichwohl haben wir die ganze Zeit nur noch quasi den Status quo verteidigt, anstatt unsere Energie in die Zukunft investiert. Ja, wohin gehen wir? Wenn, entweder haben wir quasi den helvetischen Kompromiss und das bedeutet bilateraler Weg plus Insta, der war bisher auch mehrheitsfähig. Wir haben die Isolation, die wirklich auch zur wirtschaftlichen Katastrophe führen würde, oder wir haben die EU-Mitgliedschaft, für die es momentan dank dem helvetischen Kompromiss quasi auch halt keine Mehrheit gibt. Aber ich glaube, man muss wirklich den Leuten reinen Wein einschenken und ich denke, ich bin manchmal in der Deutschschweiz einfach die falsche Person, die für dieses Insta kämpft, weil ich so proeuropäisch gelabelt bin, dass die Leute immer gerade das Gefühl haben, ui, das ist aber dann ein EU-Beitritt durch die Hintertür, was es weiß Gott nicht ist, sondern es ist nur die Fortsetzung des bisher eingeschlagenen Wegs. Und von daher, glaube ich, müssen wir den Fächer der europapolitischen Optionen schon wieder etwas öffnen und aufzeigen, was sind die einzelnen und was haben sie für Konsequenzen. Alors, je crois qu'on enregistre ce débat et je pense que ce que vient de nous dire Madame Marc-Wadler est très décisif, engagé, et on rêverait qu'un conseiller fédéral s'exprime dans le même sens. Alors, peut-être de manière un petit peu plus courte, Madame Roth-Papier, Madame Marc-Wadler nous dit quand même, il y a aussi une question de crédibilité de la Suisse dans cet accord cadre. On voit pas le Conseil fédéral nous annoncer qu'après 5 ans de négociations, 2 ans d'éclaircissement, on va mettre tout à la poubelle pour la Suisse qui s'est en général si bien négociée. Ça serait une catastrophe. Qu'est-ce que vous en pensez ? Ah oui, alors je suis tout à fait d'accord avec ce que dit Madame Marc-Wadler, qui connaît bien mieux le sujet que moi, mais alors je crois que les arguments ont été dits. Moi, je soutiendrai aussi cet accord-cadre. Je ne pense pas qu'on peut revenir en arrière, ou alors c'est pour aller, comme disait Madame Mazon, vers une adhésion, mais là, je pense qu'on n'est pas prêt pour ça. Mais cet accord-cadre, en plus, il n'est pas parfait, mais il n'est pas mauvais, il est bon pour la Suisse. Je crois que l'Union européenne a fait des concessions, et puis il est perfectible, mais on n'est pas très, très loin de l'accord. Donc, moi, je ne le mettrai en tout cas pas à la poubelle, et puis je persévérerai dans la direction de trouver une solution. Madame Widmer, vous pouvez vous rallier à cette position, parce que là, on a un bel accord, hein. 3 partis gouvernementaux plus les Verts, enfin 3, si vous êtes d'accord. Ja, zu 100%. Ich kann dem nichts mehr anfügen. Die Isolation ist keine Option, weder wirtschaftlich noch gesellschaftlich. Die Schweiz kann nicht zügeln. Wir sind keine Inseln, wir sind mitten in Europa und wir brauchen die Kooperation und deshalb braucht es ein Rahmenabkommen. Der Bundesrat muss das jetzt vorlegen. Wir verhandeln das im Parlament und selbstverständlich, und da bin ich natürlich ganz bei meinen Vorrednerinnen, für mich wäre auch der EU-Beitritt die noch richtigere Lösung, weil wir da wirklich Verantwortung übernehmen könnten und eben auch mitreden und ganz integriert werden und diese gemeinsame Verantwortung und die Mitsprache auch ganz hätten. Aber das wissen wir alle, ist im Moment nicht das Thema. Ja, der Bundesrat muss jetzt ein Rahmenabkommen vorlegen. Es führt überhaupt nichts daran vorbei.
Merci beaucoup, Madame Widmer. Alors, je vais redonner la parole à Alana et Amal pour voir si on prend quelques questions et lesquelles. On en a reçu quelques-unes par écrit. Je vous laisse regarder, mesdames les organisatrices. Alors, il y a une question pour toutes les parlementaires. Quelle est la part des responsabilités des médias et de la presse sur le fait de véhiculer des idées erronées sur l'Union européenne? Alors, qui veut répondre? C'est pas parce que je suis journaliste que vous devez vous retenir de dire du mal des médias et d'être un peu critique. Les médias sont très critiques avec vous. Vous pouvez être critique avec les médias aussi. Moi, si je peux dire un mot, je pense que c'est difficile de parler des médias en Suisse parce que je pense qu'entre les médias alémaniques, tessinois peut-être et romans, ils n'ont pas tous la même position et ils ne vont pas tous défendre le sujet de la même façon. Si on parle des médias romans, je pense qu'on peut dire qu'ils décrivent une situation et qu'ils donnent une information qui est complète et correcte. Je ne sais pas si c'est le cas en Suisse alémanique et si les médias suisses alémaniques sont plus critiques. Je pourrais m'imaginer que oui, mais là, je laisse peut-être mes collègues suisses alémaniques le dire. Madame Widmer, on sait que, par exemple, en Grande-Bretagne, la presse a joué un très grand rôle pour le Brexit. Boris Johnson était journaliste, d'ailleurs. Alors, pour répondre à Madame Roth-Paquier, est-ce que vous avez l'impression que les médias en Suisse alémanique alimentent ces préjugés contre l'Union européenne et parlent mal de l'Europe? Ich sehe das nicht so. Also ich möchte hier nicht die Verantwortung den Medien zuschieben, die sich jetzt da, der Vorwurf wäre ja, dass sie sich irgendwie einseitig auf eine Seite schlagen. Ich glaube, ich sehe die Verantwortung bei der Politik, die diese Aussagen, die werden in den Medien portiert, aber ich sehe nicht dass das medial jetzt sehr ausgeschlachtet würde, dieser europakritische Kurs. Ich lese auch immer gerade in den Zürcher Tageszeitungen sehr differenzierte Artikel auch, aber vielleicht hat da Frau Markwalter eine andere Einschätzung. Ich nehme es nicht, ich würde jetzt sagen, also das, glaube ich, wäre der falsche Punkt, jetzt hier auf den Medien ihnen die Schuld zuschieben. Le Tagesanzeiger a un excellent correspondant à Bruxelles, Madame Mark Walder. Est-ce que vous allez dans le sens que ce n'est pas trop de la faute des médias alémaniques? Also so gerne die Medienkritik an mir üben, so gerne übe ich eben auch Kritik an den Medien. Und von daher möchte ich schon diese These eigentlich eher untermauern, die Sie, Frau Tox, aufgestellt haben. Die Medien haben eine riesige Verantwortung. Das Mediensystem in Großbritannien ist anders als in der Schweiz. Dort leben die Medien viel mehr noch also vor allem die Boulevardblätter, das sind wirklich Revolverblätter. Und in Großbritannien gibt es keinen einzigen proeuropäischen Titel eigentlich. Und sie haben natürlich auch mit falschen Argumenten für den Brexit geworben, wie eben, dass sie ein gestärktes nationales medizinisches System erhielten etc. Also da wurden natürlich auch via Medien Lügen verbreitet. Wenn ich so die letzten Jahre überblicke, ich kenne fast keine, ich sage jetzt mal, grundsätzlich proeuropäisch eingestellten Deutsch-Schweizer Journalisten mehr. Es gibt jene, die noch den bilateralen Weg verteidigen. Es gibt auch diese Zeitungen, aber es kommt nicht von ungefähr, dass die Familie Blocher oder Christoph Blocher sich selber ins Mediengeschäft eingeschaltet hat und seinerzeit beispielsweise die Basler Zeitung übernommen hat, jetzt die Gratiszeitungen, die Regionalzeitungen dann mit dem Tagesanzeiger abgetauscht hat. Also da liegt natürlich auch ein Interesse dahinter und ich meine, eine Weltwoche von Roger Köppel
Also die hat ja wirklich noch nie etwas Positives an der EU irgendwie publiziert, obwohl sie sich immer so anti-Mainstream sieht. Und wenn jemand immer anti-Mainstream wäre, müsste er eigentlich sehr prononciert pro-europäisch sein. Aber dies als Klammerbemerkung. Ich glaube, die Medien machen einen wichtigen und richtigen Job, wenn sie aus Brüssel berichten, weil wir brauchen auch diese Informationen, dass sich die EU bewegt. Wir haben immer das Gefühl, wir verhandeln mit einer Organisation, mit Institutionen, die statisch unterwegs sind. Die EU hat sich 5 Zukunftsszenarien gegeben nach dem Brexit, wie sie sich weiterentwickeln will. Und wir haben in der Schweiz immer eigentlich nur eine EU vor Augen, die eben irgendwie groß, bürokratisch, mächtig, manchmal freundlicher, manchmal ungerechter ist, etc. Aber auch die EU entwickelt sich weiter und wir müssen auch mitbekommen können, was sich auf europäischer Ebene tut. Von daher gesehen, denke ich, haben die Medien wirklich eine sehr, sehr große Verantwortung. Aber Leute, die, ich sage jetzt mal, mit einem gewissen Pathos noch das Positive an den europäischen Entwicklungen in den Zeitungen schreiben, die vermisse ich in der Deutschschweiz sehr. Madame Mazon, comment vous jugez le rôle des médias dans cette question de préjugés, d'image de l'Union européenne? Bon, moi, je suis quand même plutôt de l'avis de Madame Wiedmer, qu'en l'occurrence, c'est souvent le discours politique qui est ensuite déteint sur les médias. Et effectivement, on a peu de médias aussi qui ont, ça c'est un peu une critique aux médias en Suisse, on a peu de médias qui sont clairement engagés sur une ligne, quelle qu'elle soit. À part les médias comme la Weltwoche ou bien certains médias au Tessin plutôt proches de la Ligue. Donc, malheureusement, je dirais qu'on a une presse qui est relativement peu engagée ou peu marquée et qui, de manière générale, est assez suiviste et qui suit un discours qui s'est répandu avec toutes les campagnes, avec comme tête de file Christophe Blocher. Et peut-être, alors avec pas suffisamment de sens critique, mais je dirais que ce n'est pas les premiers coupables. Puis si je prends juste le cas du service public en passant, la RTS a fait vraiment un gros travail, j'ai trouvé notamment durant la dernière campagne, pour vulgariser la situation européenne avec leur correspondante à Bruxelles. Et je trouve qu'il y a quand même un effort qui est fait aussi pour expliquer, rendre accessible. Donc, je ne ferai pas le procès comme ça de tous les médias en même temps. Alors, on est rassurés. Je vois qu'on a reçu une question d'actualité. Je ne sais pas si Amal et Alana m'autorisent à la poser. On demande, mesdames, ce qui va se passer avec l'accord cadre dans les semaines à venir. Quel est votre pronostic? Qui est initié? Qui peut nous donner une information de première main? Est-ce que l'une d'entre vous a parlé à Livia Le, à Ignazio Cassis? À quoi on peut s'attendre? Ja, ich gebe gerne eine Einschätzung, ohne dass ich jetzt im Namen, also nach Gesprächen mit unserem Außenminister oder mit unserer Staatssekretärin dies so sagen kann. Aber ich glaube, wir müssen jetzt eigentlich mal die nächsten Schritte wirklich schnell vorwärts machen. Wir haben jetzt sehr lange zugewartet. Wir konnten die Geduld der EU abbringen. Zunächst haben wir gesagt, wir brauchen noch die Abstimmung über die Begrenzungsinitiative. Sonst nützt auch ein Rahmenabkommen nichts, wenn die Personenfreizügigkeit zusammen mit den bilateralen 1 sowieso dahin fallen würde. Und die hat man ja bekanntlich wegen Covid verschoben und die EU hat sich sehr, sehr geduldig gezeigt. Aber dass nachher irgendwie immer noch nicht wirklich wieder Bewegung ins Dossier gekommen ist, da war sehr viel Sand im Getriebe. Jetzt aber mit der neuen Staatssekretärin, die jetzt bereits zum 2. Mal nach Brüssel gereist ist, habe ich wirklich auch die Hoffnung und das Vertrauen, muss ich auch sagen, weil ich kenne sie schon lange, auch in ihren früheren Funktionen, dass sie wirklich auch etwas zustande bringt,
um hier in der Schweiz dann dem heimischen Publikum vorstellen zu können, schaut, wir haben diese Klärungen vorgenommen und jetzt im Wissen um die ganze Bedeutung dieses Vertrags, c'est à prendre ou à laisser, aber auch ein Preisschild kann man dranhängen, was es heißt, wenn man das nicht nehmen würde, sondern eben dann in eine Volksabstimmung beispielsweise Bach abschicken würde. Aber ich denke, man muss jetzt schon 2 Gänge höher schalten, weil in diesem Tempo, in dem wir seit 2013, damals haben wir das Verhandlungsmandat in den außenpolitischen Kommissionen diskutiert und verabschiedet. In diesem Tempo können wir momentan nicht weiterfahren, weil wir brauchen schneller Rechtssicherheit. Es gibt Deadlines, die bestimmen nicht wir, wie beispielsweise im Mai das Inkrafttreten der neuen Medizinaltechnik-Richtlinie, von der eben auch die Schweizer Unternehmen betroffen sind. Est-ce que quelqu'un veut compléter? Vous prenez le micro. Alors, si ce n'est pas le cas, Alana, Amal, on peut encore prendre une question. Je vous laisse regarder laquelle. Hier gibt es noch eine Frage aus dem Publikum und zwar würde die Person gerne wissen, was passieren würde, wenn oder wie sich das Verhältnis zwischen der Schweiz und der EU entwickeln würde, wenn das INSTA nicht verabschiedet würde. Würde es die Fortsetzung des bilateralen Wegs ohne INSTA geben oder vielleicht einen Beitritt zum EWR? Alors, dans les scénarios sans accord cadre, c'est quoi les plans B? Est-ce que quelqu'un a une idée des plans B? Moi, je crois qu'il faut dire quand même assez clairement qu'il n'y a pas de plan B. Enfin, c'est-à-dire qu'il n'y a pas 50 possibilités et que l'alternative, c'est un peu ce que je disais avant, l'alternative, c'est l'adhésion. Donc, c'est à voir si c'est ce que les gens veulent. Mais à un moment, on a besoin de ce partenariat et il n'y a pas non plus 50 voies qu'on peut emprunter. Et c'est aussi pour ça que le Conseil fédéral doit à un moment aussi se positionner de façon claire, parce que tant qu'il reste dans cette incertitude et qu'il est prêt à remettre en question ou à jeter en pâture cet accord cadre, je pense qu'il met la Suisse aussi par son discours dans une situation extrêmement dangereuse de mon point de vue. Après, le reste, c'est un peu jouer les Cassandres de dire quelle serait la suite. J'ai l'impression que le Conseil fédéral lui-même n'a pas non plus de proposition de plan B. Est-ce que l'espace économique européen, c'est encore une solution pour vous, Madame Widmer ou Madame Roth-Paquet? Ja, klar. Alles, was nicht Isolation ist, ist besser. Aber ich glaube, was man schon klar festhalten muss, die Idee, es könne einfach mit dem bilateralen Weg so weitergehen wie bisher, wenn wir kein Rahmenabkommen haben, das ist schlicht falsch, weil wir müssen diese Beziehungen weiterentwickeln, wir müssen die Abkommen anpassen. Es gibt viele Bereiche, wo Abkommen nötig sind. Ich denke nur schon zum Beispiel bei dem Forschungsaustausch ist enorm wichtig. Wir sind angewiesen auf gute Beziehungen mit der EU. Es geht auch um ein Stromabkommen. Und das geht nicht mehr einfach so weiter. Hier brauchen wir dieses institutionelle Dach, damit wir, wenn wir auf diesem bilateralen Weg bleiben wollen, diesen weiterführen können. Aber genau um diesen bilateralen Weg weiterzuführen, brauchen wir ein institutionelles Dach. Die Annahme, ohne das INSTA ginge es gleich weiter, ist sicher komplett falsch und führt uns in ein Desaster, ein Zusammenarbeitsdesaster, das uns wirtschaftlich enorm kosten wird und eben auch gesellschaftlich, wenn ich gerade an die Frage der Ausbildungen, Forschungsabkommen etc. denke. On peut rappeler quand même qu'après le non à l'EE, il y avait quand même eu 10 ans un petit peu difficiles pour la croissance en Suisse et puis avec ce qu'on vient de vivre avec le Covid, le coronavirus, je ne sais pas si on peut se permettre une décennie, disons, sans développement européen. Je vois qu'on a encore reçu une petite question technique, mais parce que
C'est impressionnant quand même de voir, mesdames, ce soir, à quel point vous avez des discours convergents, engagés. Et la question qu'on vient de recevoir, c'est de savoir si lors des entretiens de Watteville, les partis parlent encore d'Europe et arrivent à, comme ça, se mettre un petit peu à l'unisson, à préparer des décisions. Qui peut répondre sur le secret des entretiens de Watteville? Est-ce qu'on y parle encore d'Europe, d'après vous, selon vous? Qui veut répondre? Moi, je ne peux pas vous donner de réponse, j'en sais rien. Je ne sais pas. J'imagine que c'est les présidents de partis qui parlent entre eux et je ne fais pas partie de la présidence. Je ne sais pas s'ils en parlent. J'espère, mais je ne sais pas. Madame Mark-Walder, vous savez s'ils en parlent encore souvent ou bien si c'est le sujet qu'ils évitent dans tous les cas? Also nach meinen Informationen, ich bin auch nicht im Parteipräsidium und das sind die Parteifraktionspräsidenten, die sich mit dem Bundesrat regelmäßig austauschen, hat man also das Update jedes Mal auch über das Rahmenabkommen gemacht. Also es ist nicht so, dass man irgendwie dieses Thema systematisch ausblenden würde, weil wir müssen uns mit dieser Frage ernsthaft auseinandersetzen. Sie wird in den Bundesrat kommen und dann, das ist mal die erste Hürde, im Bundesrat sollte da ein konsensualer Entscheid getroffen werden und nicht irgendeine komische Mehrheit, die dann schlimmstenfalls noch an die Öffentlichkeit sickert und dann hat man wieder quasi diese Grabenkämpfe schon allein im Bundesrat. Dann brauchen wir eine Mehrheit im Parlament und eben, wie ich schon gesagt habe, am Schluss in der Bevölkerung. Wäre das nicht der Fall, dann denke ich, wäre außenpolitisch halt eine negative Volksabstimmung wie wieder ein Wegzeichen wie das EWR-Nein. Aber der Schaden wäre sicherlich geringer, als wenn der Bundesrat die Verhandlungen nicht zu Ende führen würde oder wenn es eine Ablehnung im Parlament gäbe. Weil die EU hat Erfahrungen auch mit negativen Volksentscheiden, sei es bei eigenen Verfassungsprojekt, sei es bei Euro-Einführung in Schweden, sei es bei Vertragsänderungen in Dänemark oder Irland. Also ein Volksentscheid wird seitens der EU, auch wenn er negativ ist, logischerweise immer entsprechend respektiert. Aber was wir uns natürlich auch gewahr sein müssen, ist, dass die bestehenden Bilateralen dann nicht einfach so gekündigt würden, wie das mit der Kündigungsinitiative der Fall wäre, sondern sie erodieren eigentlich so Schritt für Schritt. Also eben in der näheren Zukunft haben wir die Frage der Medizinaltechnik-Richtlinie und ein Update des Konformitätsbewertungsabkommens. Wir haben auch in naher Zukunft, Selin hat das angesprochen, die Frage, ob die Schweiz weiterhin am Forschungsprogramm Horizon Europe teilnehmen kann. Stellen Sie sich vor, unsere Universitäten werden hier nicht mehr vollwertig beteiligt, wie wir das schon einmal gesehen haben. Das schadet unserem Bildungs-, Forschungs- und Innovationsstandort enorm. Wir mussten auch seitens des Parlaments jetzt schon den Bundesrat wirklich, ich sage jetzt freundlich, motivieren, wieder eine Vollassoziierung an Erasmus auszuhandeln, also zugunsten unserer Jugend. Und wir wollen ihnen ja auch der nächsten Generation dieselben Chancen bieten, die wir selber auch haben. Alana, Amal, encore une question ou bien est-ce qu'on en arriverait à la phase de conclusion? Qu'est-ce que vous en pensez? Alors, une dernière question peut-être. Est-ce qu'il y a une raison qui expliquerait le silence des partis nationaux suisses par rapport à la question européenne? La trouille. Je pense que c'est pas plus compliqué que ça. C'est un terrain qui est miné, qui a été vraiment, je dirais, parsemé de petites bombes par un certain parti, le plus grand. Et je pense qu'il y a vraiment, plus les années ont passé et plus le discours et l'idée politique a été désaffectée et plus les partis ont eu peur. Et je peux le dire, enfin en tout cas, c'est aussi comme ça chez nous, très clairement, c'est difficile d'être affirmé sur cette question parce qu'il y a toujours plus de force qui s'exprime toujours très fort dans un rejet de l'Union européenne par des caricatures et malheureusement justement de façon assez peu différenciée.
Moi, je pense que c'est un manque de courage. Et le problème de ce manque de courage, c'est qu'on laisse la place à ceux qui, par contre, ont des positions vraiment contre l'Union européenne pour des questions souverainistes et qui, du coup, prennent toute la place parce qu'eux, on les entend. Puisqu'on est entre nous, je vais quand même faire une petite relance sur cette question. Vous parlez d'un manque de courage, mais vous-même, vous êtes toutes les quatre avec des déclarations très décisives dans vos partis respectifs, dans vos groupes respectifs. Quand vous vous exprimez sur l'Europe, vous passez pour des ovnis ou bien on vous écoute ou comment ça se passe? Est-ce que finalement les positions que vous avez, dont vous avez fait état ce soir sont marginales ou bien est-ce qu'elles sont quand même très représentatives de vos partis? Je ne voudrais pas vous mettre dans l'embarras, mais comme on est dans un petit cercle, on peut se parler. Ja, ich kann mich gerne nochmals da zu Wort melden. Und natürlich bin ich für gewisse Leute in meiner Partei das europapolitisch rote Tuch, nämlich jene, die von einer EU-Mitgliedschaft gar nichts wissen wollen, sondern die alleine den bilateralen Weg als gut heißen. Und das ist eine breit akzeptierte Position. Ich habe auch den Eindruck, die FDP ist eigentlich diejenige Partei neben den Grünliberalen, die in den letzten Monaten das Insta wirklich auch konsequent vertreten, die sich natürlich kritisch äußern, bekommen dann viel mehr mediale Öffentlichkeit, wenn sie quasi die Minderheitsmeinung in den Medien entsprechend publizieren, wie wir das ja von anderen oder als Mechanismus auch entsprechend kennen. Und ich denke, oder ich wünsche mir auch, dass die anderen Parteien eben mehr Mut zeigen, über den Wert dieses Abkommens zu sprechen und auch den Fächer generell wieder zu öffnen und auch die Alternativen, wenn es dann solche gewinnbringenden gäbe, aufzuzeigen und dass man einfach dieses Feld nicht nur den, wie sagt Lisa so schön, den Souveränist überlässt, weil mit Souveränität oder Souveränitätsverlust hat dieses institutionelle Abkommen herzlich wenig zu tun, wenn man beispielsweise sieht, dass wir zusätzlich zur dynamischen Rechtsübernahme auch eine Mitwirkung der Schweiz bei der Rechtsentwicklung verhandeln konnten. Wir haben auch Fortschritte im institutionellen Austausch zwischen dem EU-Parlament und dem Schweizer Parlament im Insta verankert. Also wir haben da auch ganz viele neue gewinnbringende institutionelle Mechanismen, die uns einen guten Weg in die Zukunft weisen würden. Alors, comme je vois que l'heure tourne et que je ne vous ai pas arraché des confidences scoopiques sur vos partis, je vais peut-être venir à la question de conclusion. Finalement, je crois que, dites-moi si je me trompe ou si je vous ai mal comprise, mais j'ai l'impression que toutes les quatre, vous pensez que finalement l'intégration européenne nous amène plus de souveraineté et pas moins, comme le prétend l'UDC. Est-ce que vous êtes toutes les quatre d'accord avec ça? Je suis d'accord, oui. Et donc prête à le défendre tout soudain, quand le Conseil fédéral voudra bien communiquer et arriver avec cet accord cadre. Est-ce que l'une ou l'autre d'entre vous souhaite encore prendre la parole pour un petit mot de conclusion? Je ne voudrais frustrer personne. Non, je crois que vos sourires en disent long. Alors, je vous remercie de toutes les réponses, de toutes les explications que vous nous avez données. Et puis, surtout, comme vice-présidente du NOMES, de cette énergie que vous mettez dans ce débat. Ça fait plaisir à voir. Je ne suis pas étonnée que cette énergie vienne de femmes. Je crois que les femmes, dans l'affirmation de leurs convictions, sont toujours plus explicites. Mais ça, c'est ma minute féministe pour vous dire merci. Et je redonne la parole à Amal et Alana pour la conclusion toute finale. Et aussi merci évidemment à tous ceux qui ont suivi ce débat
avec beaucoup de constance depuis plus d'1 heure. Alors, on souhaitait une nouvelle fois remercier toutes les intervenantes pour leur participation et puis merci à vous, Chantal Tox, d'avoir animé ces débats. Et nous vous souhaitons une bonne soirée et nous nous réjouissons déjà de vous retrouver lors d'un prochain événement.